Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára de hámica kúci táki, alhamdulillah. Hár halotor mazé. 12 mac Id kúli faijjum añára. 12 mac, bosóre bosór Id Allah, incállah. Tuáñra zin moloi mulla asé ya, dari adde zubba di diyaré. Tarare mulla hoilé, moloi hoilé, kobira guna óibo. Tuáñrare moloi hoilé kobira guna óibo. Maf no de guna yián óibo. Hoi fariba? Bála gorí buzái di fariba? Monsa Mozin, tuáñra zin goijjíla Monsa Mozin, héndilla gom háiyo tuáñra. Hás gorí zin mukim Saudi Arabor mazé asó. Tuáñra zin Mokka zobinor mazé foida óiyo, zin asó, zin ARSA banaila. Tuáñrare zodi munafek hoilé dolil diya no foribó ar. Dolil sára munafek tuáñra. Hotá gom gorí fúni loiyó. Tuáñra zin añárar tec raite US or mazé asé de Christian ókkol, yere gidi Christian, en hoi de. Nizore nize emikka saiyó bafiyaré. Ar zon dehá dibar agottú, dikká na, hozon giyé de, duizon giyé de, nizor uzu tinzon táke, kera kis tura. Mozak buli buzíla de ba, tura añáre mozak buli buzíla, añára hoi diyé ni. Muhammad Selfi, e lottai maijja zagar mazé. Hode tolla hode tuáñra hode Makka Corife no gosé de. Háiwan marka bolod goru. Matár mazé kessú sára insan boñc. Bafe zendilla eligel háiye hárami, fua biyai de ibú hárami. Mistik sára ere. Dakkó na aijja hoddúr óiye tuáñrar uore mamela. Gom gorí báfi so. Trump nize baze, indi president fottí bosóre hoó, alhamdulillah. E dec inor mazé honó mistik nái, honó religion ore forok no gore tará. Malaysiat to hodún asé, báca ókkol, zikka zikka báca de bana. Góttu niyolte muckil ói giyói, dua dit fori zagói. Ikká hát dibo, ikká hát dibo. Mana goille hore sore galali goribo. Tura zin asós, duniyai pitibir zaga iyanor mazé, zin ARSA marka háiwan zin asó, turar gat kúnor bác uçer insan, tuáñra Rohingyare kúni goijjé de beggún miliyaré. Ziba báca iya. Rohingyar tobahi, Rohingyar borbadi cúru Pakistan loiyaré. Zin Saudi Arab mazé bosóra bosóri feri háiye sanda gorí gorí zati bái hótom goijjé añáre. E óite ijjat foijjonto Pakistan ot asé manúic. Híine oinore gúrai de, fakka gúrai de. Kiyólla hoibar na? Malaysiar mazé héndilla beci óiye de asé muntun Pakistani ól. Zedin asé duniyar mazé nokoli, beggín tarar bútore. Héntu cíkka dile Rohingya óle, Bokkor, Mokkor, Muhiuddin, Giyasuddin, Fiyasuddin asé de, beggún héntu cíkka dile. Aijja hín beggún cíkiyaré nizor koumor uore bum maijjé. Nizor koumor uore bum mari zobin háli gorí di. Aij foijjonto tará hoóde hondilla, añára hoóde Arkanor mazé self defense gorír. Tuáñra Bormar government, tuáñra Bormar dalal, Bormar tabbe. Tuáñra Rohingya haçodde, Borma haçodde no, Mokka haçodde no, tuáñra sirif Rohingya haçodde. Tuáñra lacin di Musolman dec ókkole, 57 dec asé de OIC, ítara tuáñra lacin di raikké, Rohingya haçibálla de dere. Honikka nuaró de tuáñra. Tuáñra ziín bolod goru marka ókkol asó, bidecór mazé guzoró de Saudi Arab de Malaysiattún milin milin thiañ diye tar tollare, tuáñrar bafore. Kesi maijje ekkuare. Muhibbullah sáfore tuáñra cóhid goijjó de yíanor mazé honó musolman dece abas no de hóbor na? Kintu abas diya foijjé de. Duniyai guzori saiyé genocide gorí faijjíl né? Kintu diya foijjé tolla. Uggúa dile ó. Kil uggúa dile dikkán na, kintu duniyai háber de tuáñralla. Háin nai. Romzan Córifot beci hoitá mone accíl. Aziya beci bidiyo aiccé er bútore. Meherbani gorí, zibáye cóhid ór, ibáre tuáñra sáat do, añí buli no. Rohingyar bútore ziín cóhid ór de asé, ínore sáat do, onorálla háir asé, incállah. Assalamu alaikum, Romzan Mubarek.